Альбина, Альбина, зӕгъ-ма, цыхт. Алина, цыхт зӕгъынӕй пайда нӕй, фӕлӕ йӕ куы хӕрай, уӕд та бирӕ. Хӕрыны размӕ. Куыд хӕрзад у, Алина? Альбина, хӕрыны размӕ бакусын хъӕуы, зоныс, бирӕ хъуамӕ бакусай. О, зонын ӕй, цыхт ахсын у ирон адӕмы рагон куыст. Хъуыстгонд у канд Кавказы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Ӕнхъӕлдӕн, Альбина, абон та ӕрмӕст ирон цыхты кой нӕ кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ у цыхтуарзӕджы ӕппӕтадӕмон бон. О, уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ бон цыхтӕй фылдӕр ницы уарзын. Альбина, цы уый зоныс, абон нын дзуаппытӕ ратдзысты адӕм. Нӕ? Ома цыхт куыд скӕнӕн ис, стӕй цыхты истори цавӕр у. Фыццаг уазӕг чи уый зоныс? Таутиаты Минтӕ Мӕ мах хонӕм нӕ студимӕ. Тынг зӕрдиагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, дӕ хорзӕхӕй, промышленнон районы Стыр Ныхасы сылгоймӕгты советы сӕрдар. Алы боны гас нӕм цу. Дӕ бон хорз. Стыр бузныг дын. Мин Тагир алы адӕмӕн дӕр ис сӕхи национ цӕсгом, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Нӕмӕнгӕй. О, сӕхи культурӕ, сӕхи истори. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ирон цыхты равзӕрд та баст у нӕ рагфыдӕлтимӕ. Ӕнӕмӕнг. О, ирон фынгыл уыди сӕйраг хӕринагыл нымад, нӕ? Ӕппӕт разӕй цӕмӕй уыди, уый раст у, уымӕн ӕмӕ фыццаг-иу афтӕ загътой, цыхтымӕ кӕрдзын, что фынгыл куы уа, уӕд уымӕй мӕгуырдзинад нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕмӕй цыхт адӕймагӕн йӕ фынгмӕ ӕрбахӕццӕ уа, уый тыххӕй ӕппӕт разӕй хъуг дарын хъӕуы. Афтӕ нӕу? Ӕртӕккӕ бирӕ хъӕуты хъуцтӕ ничуал дары, уымӕн ӕмӕ сын кӕм хизой, уый дӕр нал ис. Стӕй уӕд йӕ дарын дӕр ӕсси тынг зын. Цӕмӕн куы зӕгъат, уӕд холлаг цӕмӕй ӕркӕрдай, цӕмӕй йын холлаг ӕрбаласай, тыххӕй бирӕ ӕхца хъӕуы. Зӕххытӕ уӕйгонд ӕрцыдысты ӕмӕ дзы нал ис ахӕм бар. Хер хъуг ӕхсӕв куы рбацӕуа хӕдзармӕ, уӕд йе рдуцын хъӕуы, ныффӕрсудзын ӕй хъӕуы. Стӕй уӕд йӕ бабиноныг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дзы цыхт рауайа, уый тыххӕй. Цыхт ахсынӕн хъӕуы ӕппӕты разӕй сыгъдӕг къухтӕ, тынг сыгъдӕг къухтӕ, уый дын иу, дыккагӕй та афтӕ, ӕхсӕн. Цӕмӕй цыхт скӕнай, уый тыххӕй ӕхсӕн хъӕуы. Мӕнӕ хертӕккӕ цы цыхтытӕ кӕнынц, уыдонӕн сӕ бынтон ӕндӕрхуызон у. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕхсынц пепсинӕй, афтӕ йӕ хонынц. Ӕз ӕй уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон, стӕй йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ мӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ ӕхсӕны цыхтымӕ уыцы пепсины цыхт чи сты, уыдон сты бынтон ӕндӕрхуызӕттӕ. Сӕт дӕр у бынтон ӕндӕрхуызон. Сӕ куы йӕ скӕнай, уӕд пепсины цыхт хъӕбӕр вӕййы, ӕхсӕны цыхт та у фӕлмӕн, йӕ хуылф у мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ хуынчъытӕ-хуынчъытӕ, афтӕ. Уыцы хуынчъыты та хъуамӕ уа царвы къуыбӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕхсыр у алыхуызон. Иутӕ дзы сты сойджындӕр, иннӕтӕ сой фаг нӕ вӕййы, ӕмӕ ма йӕ ноджы пепсинӕй куы бацахсай, уӕд дзы ницуал рауайдзӕн. Минтӕ ӕртӕ кӕрдзыны скӕнынмӕ нӕ, нӕ фыдӕлтӕм ныртӕккӕ дӕр ма арӕх афтӕ хъуамӕ кӕной афтӕ сӕрмагонд философи уыди, нӕ? Ӕмӕ уыцы ӕртӕ кӕрдзын ӕнӕмӕнг хъуамӕ цыхт уа. Ер цыхт кӕнгӕйӕ дӕр исты философи уыди нӕ фыдӕлтӕм, куыд дӕм кӕсы ӕви ницы? Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕрмагондӕй дзы ницы философи уыди, фӕлӕ цӕмӕй ӕртӕ кӕрдзыны скӕнай, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй цыхт. Уый джынтӕ бирӕ и, алыхуызӕттӕ. Зонӕм сӕ иуылдӕр цӕхӕраджынӕй райдай мӕ фыдджынӕй фӕу, джын дзы ис, ахӕм дзы нӕй. Фӕлӕ ӕртӕ кӕрдзыны хъуыди кувынӕн. Уӕлдайдӕр та цӕмӕй кусарт, кусарт куы акӕнынц адӕм, уӕд цӕмӕй ӕскувай, уый тыххӕй хъӕуы ӕртӕдзыхонтӕ. Ӕмӕ хомӕн хъӕуы бынтон сыгъдӕг хабар, бынтон сыгъдӕг цыхт. Ерын философи ахӕм ӕз никуы федтон, ӕз дӕр хъӕуккаг чызг дӕн, хъӕуы схъомыл дӕн, он базӕронд дӕн, фӕлӕ мӕнӕ хер сӕрмагондӕй ахӕм диссаджы йӕ дис уымӕй дзы никуы фехъуыстон. Фӕлӕ йын хъӕуы сыгъдӕгдзинад, ӕхсыр сыгъдӕгдзинад уарзы. Мӕ хой йӕ сӕйрагдӕр у. Цымӕ уды сыгъдӕгдзинад дӕр домы хӕринаг куы Ӕнӕмӕнгӕй. Хъуамӕ цӕмӕй ӕртӕ кӕрдзыны скӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаг ӕппӕты сӕр разӕй йӕ сӕрыл бабӕтта сӕрбӕттӕн. Йӕхи ӕрсӕрфа, йӕхи ӕрцӕгъда, цӕмӕй Хуыцау бахизӕд, кӕм дзы ма бахауа. Йӕ размӕ хъуамӕ уа рӕсугъд куатӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕхицӕй йӕ зӕгъдзынӕн, кӕрдзын куы фӕкӕнын, уӕд ссадӕй байдзаг вӕййын, ӕмӕ куатӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы. Стӕй уӕд адӕймаг хъуамӕ къухтӕ уой хӕрзсыгъдӕг. Иу хсад нӕ, фӕлӕ дыууӕ хсады. Зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕхӕдӕг та минтӕ арӕхсыс цыхтахсынмӕ, стӕй йӕ уарзыс уыцы хъуыддаг? Цыхтахсын дӕр тынг хорз зонын. Цыхтты дӕр бирӕ фӕхстон, раст дын куы зӕгъон, уӕд. Стӕй уӕд ӕз мӕнӕ иуӕй-иутӕ ауадысты мӕ дуканийы ӕртӕ кӕрдзын ӕлхӕдтой ӕмӕ сӕ ӕрбадавтой ӕмӕ сӕ акуывтой. Уый у худинаг. Уыцы ӕртӕ кӕрдзыны ӕскуывд нӕдӕр Хуыцаумӕ бахӕццӕ уыдысты, бахӕццӕ уыдзысты нӕдӕр зӕдтӕм. Цӕуынӕ, уый уын зӕгъдзынӕн. Дуканийы сӕрмагондӕй мӕн тыххӕй ӕртӕ кӕрдзыны тыххӕй хуыссӕ не скӕндзысты. Ӕскӕнынц тынг бирӕ хуыссӕ. Ӕмӕ уыцы хуыссӕйӕ кӕнынц зианӕн дӕр, кӕнынц ӕй циндзинадӕн дӕр. Ӕмӕ дын цы хуызы рауайдзӕни, куыд рауайдзӕни, иунӕг Хуыцау йӕ зонӕг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕ кӕрдзыны ацӕуон ӕмӕ дуканийы балхӕнон мӕ сӕ скувон, уый мӕ буар дӕр нӕ бауарздзӕни, стӕй сӕ никуы, нӕ хӕдзары уыцы хъуыддаг никуы уыди. Гӕнӕн нӕй, нӕ? Минтӕ ерма зӕгъод, ды раиртасис хӕдзары ахст цыхт, заводы ахст цыхтӕй? Тынг. Заводы ӕхсӕнӕй нӕ ахсынц. Ӕмӕ йӕм куы бакӕсон, стӕй йӕ куы алыг кӕнай, уӕд ӕй ды дӕр базондзынӕ, ӕз дӕр ӕй базондзынӕн. Хӕдзары ахст цыхт мидӕгӕй хъуамӕ уа мӕнӕ афтӕ хуынчъытӕ-хуынчъытӕ, уымӕн ӕмӕ у къухӕй ахст, уым та йӕ ахсынц кӕм прессӕй, кӕм цӕмӕй, афтӕ. Базонӕм ма уӕдӕ Алисӕны, нӕ уацхӕссӕг та ацы хъуыддаджы цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ссардта, уый бакӕсӕм сюжетмӕ. Фӕстаг рӕстӕг адӕм се ргом тынгдӕр аздӕхтой хи къухтӕй конд хойрагмӕ. Хӕринӕгты зынгӕ бынат ахсы цыхт, фӕлхасгӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ хи къухтӕй конд хойраг ӕнӕниздзинадыл хуыздӕр ахады, вӕййы дзы фылдӕр витаминтӕ. Цӕмӕй базонӕм ӕцӕгдӕр афтӕ у хъуыддаг ӕви нӕ, уый тыххӕй абалц кодтам Къостайыхъӕумӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕхсыры заводмӕ. Къостайыхъӕуы цӕры, йӕ армӕй бӕркад кӕмӕн цӕуы, ахӕм сылгоймаг. Татьяна Макаровамӕ йӕхи ахстдзыхтӕй искӕмӕн раттынӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Архайы, цӕмӕй нӕм фыдӕлтӕй цы хӕринӕгтӕ баззад, уыдон рох ма кӕной. Хи ахстдзыхтӕй хъӕубӕсты цӕрджытӕй чи нӕма акомдзаг кодта, ахӕмтӕй стӕмтӕ разындзӕн. Татьяна Макарова у сылгоймаджы ахсджиагдӕр миниуджытӕй ӕххӕст, цӕстуарзон ӕмӕ зӕрдӕхӕлар. Кӕм кусы, уыцы къӕбицы рӕзты сӕ фӕндаг бирӕтӕ ракӕнынц, цӕмӕй та йӕ конд цыхтӕй саходой. Сылгоймаг махӕн дӕр радзырдта цыхт ӕхсыны сусӕгдзинӕдтӕ. Подоила коров и тут же парное молоко. Мӕ хъуджы ӕрдуцын, стӕй уыцы ӕхсырмӕ бафтауын ӕхсӕн ӕмӕ йӕ пецыл иу гыццыл ахъарм кӕнын. Гыццыл гагатӕ дзы куы фӕзыны, уӕд уый дзурӕг вӕййы, цыхт ӕхсынмӕ кӕй сцӕттӕ, ууыл. Дарддӕр цыхт хъӕуы цӕхӕй айзӕрдын. Алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр ӕфсин лӕмбынӕг кӕсы, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у, цӕмӕй дӕ конд хойраджы дӕ уды хъарм бавӕрай. Уӕдӕ дарддӕр та нӕ балц акодтам Дзӕуджыхъӕуы ӕхсыры куыстгӕнӕг заводтӕй иумӕ. Ам уӕ бӕстондӕр базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ бӕстӕйы национ хойрӕгты хъӕздыг продукциимӕ. Ӕхсыры цистернӕмӕ кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Иу минут дӕр ӕй ӕнӕхицауӕй нӕ уадзынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон цыхт ахсгӕйӕ хъӕуы бӕстонӕй алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсын. Куыстуаты уадзынц ӕхсыр, нӕлхӕ, къӕдор ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, цыхт. Сӕ хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадыл гуырысхо нӕ кӕнынц. Куыстуаты ма уӕлдай цӕстдард ис санитарон домӕнтӕм. Бон цалдӕр хатты ӕхсад ӕмӕ дезинфекцигонд цӕуынц ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ агтӕ дӕр. Молоко Принимаются Ӕхсыр райсӕм куыд хицӕн адӕймӕгтӕй, афтӕ егъау куыстуӕттӕй дӕр. Фӕлӕ алы ӕхсыры литрӕн дӕр анализ скӕнӕм. Ӕхсыр ӕппӕт бӕрӕггӕнӕг куыстытӕ дӕр куы ацӕуы, уӕд технологимӕ снысан кӕнӕм, цавӕр цыхт араздзыстӕм, уый. Алы цыхтӕн дӕр вӕййы хи ӕхсыры бӕзджынад. Сӕрмагонд технологиты фӕрцы ӕхсыры амарӕм зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ, уый фӕстӕ дзы ӕнхъизӕн ныккӕнӕм ӕмӕ йӕ арвитӕм цыхтыты цехмӕ. Ныртӕккӕ куыстуат кӕны 14 цыхты хуызы. Се хсӕн куыд хъӕбӕр, афтӕ ногахст цыхтытӕ дӕр. Уӕдӕ нӕ республикӕйы цыхт тынг парахат у, уымӕн ӕмӕ национ хӕринаг у. Йӕ хӕрзхъӕддзинад та аразгӕ у, чи йыл кусы, уый бӕрнондзинадӕй. Ӕлборты Алисӕ, Алена Чепкова сӕрмагондӕй ӕмбалджынтӕн. Альбина, куыд дӕм кӕсы, цымӕ иннӕ адӕмыхӕттытӕ ирон цыхт уарзынц? Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм адӕм нӕй цыхт чи нӕ уарзы. Фӕлӕ цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр ацы хабар базонӕм, уый тыххӕй мах абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам Ирыстоны хуыздӕртыл нымад фӕндагамонӕг Темыраты Таймураз. Ӕгас нӕм цу, Таймураз. Бузныг, уӕ бонтӕ хорз. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ды бӕлццӕтты зонгӕ кӕныс Ирыстонимӕ, нӕ? Ирыстоны культурӕ, историимӕ. Махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕнӕмӕнг ирон хӕринӕгтимӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕз куы нӕ зӕгъон, уӕддӕр сӕхӕдӕг бафӕрсынц. Цы хӕрут, зӕгъгӕ, цавӕр хӕринӕгтӕ уӕм и бынӕттон адӕм, цӕмӕй зындгонд у сӕ ну, кухня кӕй фӕхонынц. Ма фыццаджыдӕр мемӕ аныхасы размӕ дӕр исты фенынц, исты акомдзаг кӕнынц, ӕмӕ уый хсӕн ӕнӕмӕнгӕй цыхт дӕр вӕййы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон цыхт Уӕрӕсейы горӕтты дӕр зындгонд у, адӕм ӕй зонынц. Чи, чи йыл дуканийыл амбӕлы, чи интернеты дӕр фӕуӕй кӕнынц, парахатгонд у. Вӕййы ӕмӕ кӕмӕндӕр ирон зонгӕтӕ ӕмӕ уыдон ӕрласынц ӕрхӕдтӕхӕг руаджы науӕд ӕндӕр искӕд ма сын фенын кӕнынц ирон цыхтӕй. Ма кӕй фӕласынц, йе зӕгъӕм, хохы ацӕуӕм ӕмӕ уым бынаты дӕр сӕ зӕрдӕйы балхӕнын ирон цыхт, ӕнӕмӕнгӕй фӕтырнынц, йе рдӕргъӕвсы зӕгъӕм куы вӕййӕм, уӕд ма бафӕрсынц, цыхт та кӕм балхӕнӕм, цӕмӕй семӕ аласой. Мӕ зӕгъ, ам балхӕнут, ам балхӕнут, ам хорз цыхт у, зӕгъгӕ, зон, мӕ афтӕ вӕййы мӕ туристӕн мӕнӕ куыд вӕййы пик, ӕппӕт фылдӕр адӕм, уӕд дзы адӕммӕ дӕргъӕвсы цыхт дӕр нал баззайы, афтӕ уӕйгонд авӕййы. Дӕргъӕвсы цыхт та куыд зонӕм, сойджындӕр у, нӕ? Афтӕ фӕзӕгъынц, Ӕлхӕнын уый хорз у, Таймураз, цыхт ӕлхӕнын. Фӕлӕ ма ахӕм къордтӕ дӕр и, нӕ, Алина? Сӕхӕдӕг чи скӕнынц, нӕ, уыдоны Ома бӕлццӕтты бакӕнынц ӕмӕ сӕ фӕахуыр кӕнынц цыхт ахсыны ӕгъдӕуттыл. Ахӕм мастер-класстӕ вӕййы. Йе дзы бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ цӕйы ис ахӕм зонгӕ мын ма уым дӕр фӕамоны. Фӕлӕ фылдӕр фӕагурынц чъиритӕ кӕныны мастер-класстӕ, цыхт ахсыны. Чи зоны ма уый дӕр уаид цымыдисаг ӕмӕ пайдаджын. Ну, ай дӕр цыхты хъуыддаг, уый йӕхӕдӕг цымыдисаг у, хуымӕтӕг нӕу, ма адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр ну, куы нӕ бацӕуид, уый базонын. Альби, мӕнмӕ та цы кӕсы цымыдисаг, ома мӕнӕ, зӕгъӕм, иннӕ бӕстӕтӕй куы рцӕуынц нӕ Ирыстонмӕ, зӕгъӕм, ӕртӕ кӕрдзыны кӕнынц, кӕннод сӕ бон у, зӕгъӕм, цыхт ӕрцахсын, уӕд сын истори дӕр фӕдзурынц ӕви сӕрмагондӕй мӕнӕ технологи равдисынц? Ну, афтӕ нӕй зӕгъӕн ӕмӕ мӕнӕ истори, фӕлӕ йын йӕ мидис бамбарын кӕнынц. Нӕ культурӕйы цы бынат ахсы, ахсджиаг цӕмӕн у, цавӕр ахадындзинад ын и, уыдоны сын фӕдзурӕм, ну, фыццаджыдӕр ӕртӕ чъири, ӕртӕ кӕрдзыны кой. Стӕй цыхт дӕр йӕхӕдӕг уымӕй аразгӕ сты чъиритӕ дӕр, ӕртӕ дзыхӕттӕ. Ӕмӕ ну, уый дӕр сыгъдӕг куыст кӕй у, уый ӕмбарын кӕнӕм. Ма цӕмӕй кӕнгӕ, уый дӕр сын бацамонӕм. Ерӕй бирӕтӕ, бирӕтӕ нӕ зонынц, йӕ фермент циу, цӕмӕй ахсынц, ма сӕм диссаг фӕкӕсы, куы сын радзурын ну, йӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ бӕлццӕтты хсӕн ахӕмтӕ нӕ вӕййы, ды зӕгъыс, цалынмӕ Ирыстонмӕ не рцӕуынц, уӕдмӕ йын йӕ ад фӕзонынц. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ нӕ вӕййы, дӕ разы йӕ фыццаг хатт чи акомдзаг кодта? Ахӕмтӕ дӕр вӕййы. Ер ма цыхт алыхуызон йӕхӕдӕг нӕ вӕййы, хӕндыджы цыхт вӕййы, бирӕ чи фӕлӕууыди, вӕййы мӕнӕ ног ахст цыхт. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы алыхуызон ад и. Ӕмӕ иу зӕгъы, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ай нӕ цӕуы, ӕгӕр цӕхджын у, зӕгъгӕ, ну ахуыр нӕу, не мбары йӕ ад. Иннӕмӕн та ӕндӕр цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ цыхт мӕнӕ ӕцӕг цыхт кӕй у, уый хатынц. Мӕнӕ заводы цыхт, мӕнӕ вӕййы дуканимӕ бацӕуыс, ӕндӕр уырыссаг исты цыхт Ӕвзарынц хицӕндзинӕдтӕ. Адӕймаджы асайдзынӕ, нӕ? Резинӕйы хуызӕн цыхт, ӕцӕг цыхт адӕймаг куы фена, куы бавзара, уӕд ӕй ӕмбары. Гъер уӕд дӕ практикӕйы та ахӕм уыди мӕ искӕй зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа ирон цыхт? Ну, афтӕ бынтон никуы уыди мӕ нӕ фӕцыди. Вӕййы, иу йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, куыд зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, цӕхджын цыхт нӕ цӕуы, фӕлӕ Зӕгъӕм ын ӕгӕр цӕхджын у, науӕд та цыдӕр ну, уӕлдай ӕнахуыр адӕм кӕсы. Фӕлӕ ӕндӕр та цӕуын, ӕндӕр фӕцӕудзӕн. Зӕгъгӕ, адӕм алыхуызон сты, фӕлӕ нӕ цыхт, зӕгъгӕ, ӕппӕт адӕмы хсӕн мӕнӕ чи рцӕуы, сӕ фылдӕр хайӕн аргъ ын скӕнынц сӕ фылдӕр хай. Ӕвӕццӕгӕн мӕ Таймураз дӕр цыхт уарзы. Дӕуӕн та фылдӕр цавӕр цыхт цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Цӕхджын? Алыхуызон дӕр уарзын. Таймураз, ӕмӕ фылдӕр хатт зӕгъӕм, кӕцы бӕстӕтӕ ӕрцӕуынц Ирыстонмӕ? Ну, фылдӕр Уӕрӕсейы фӕцӕуынц, фылдӕр стыр горӕттӕй, стӕй ма нӕм, ну, Мӕскуымӕ, Питерӕй, ма нӕм хӕстӕгдӕр цы горӕттӕй, Уӕрӕсейы хуссарӕй уырдыгӕй дӕр фӕцӕуынц. Зӕгъӕм, Ростовӕй, науӕд Донецкӕй дӕр иу вӕййы къордтӕ хаттӕй-хатт. Мӕ сӕ фӕндаг арӕхдӕр кӕдӕм фӕамоны? Зӕгъ-ма, ам Ирыстоны фыццаджыдӕр кӕдӕм ацӕут? Ну, фыццаджыдӕр сусӕгдзинад нӕу Куырттаты ком, стӕй Дӕргъӕвс, Хъӕрмӕдон. Дӕхӕдӕг Куырттаты комӕй дӕ бахатыр кӕны? Нӕ, нӕ, мӕхӕдӕг Уӕлладжыраг дӕн, мызуйраг. Ма стӕй Цъӕймӕ, уый та иннӕ маршрут. Ууыл цы акӕнӕм. Кӕд ӕмӕ Таймураз абон нӕ уазӕг у, уӕд ӕнӕмӕнг хъуамӕ дӕ бафӕрсон, Дӕргъӕвсы кой скодтай ӕмӕ иууылдӕр федтам интернеты тыгъдады, цавӕр цаутӕ ӕрцӕуы ӕвирхъау афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмӕ гъер цӕмӕй ахӕм цаутӕ нӕ цӕуой, уый тыххӕй чи хъуамӕ бакуса фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн ма сӕ фӕндаг чи амоны, уыдон, а? Ӕрмӕст уыдон, а, ер зӕгъӕм, вӕййы къорд 20 адӕймаджы, нӕ, науӕд фылдӕр, науӕд дыууиссӕдз куы фӕзына. Мӕ сӕ уырдӕм скӕнын, ӕмӕ дзы ис нарӕг фӕндаг, мӕ уыцы фӕндагыл ацӕуын. Мӕ зиан сӕ разӕй кӕнын, мӕ фӕстӕгты нал фӕуынын. Мӕ сӕм мӕ бон ӕркӕсын нӕу. Нӕуи сын ӕмбарын кӕнын, хидарын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ сын лӕмбынӕг бамбарын кӕнын, стӕй сӕ акӕнын, кӕй фӕнды, уый. Тыххӕй дзы нӕ зӕгъын, цомут мӕ фенут. Цымыдисаг уӕ кӕмӕ кӕсы, табуафси. Фӕлӕ мӕ фӕдыл цӕут, уӕлдай митӕ ма кӕнут. Иууылдӕр Таймуразы хуызӕн не сты, Алинӕ. Ис ахӕм уӕлӕнгай фӕндагамонджытӕ, кӕцытӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕ хъус нӕ фӕдарынц. Ма кӕд ӕмӕ исты, зӕгъӕм, исты фыстытӕ хъӕуы скӕнын, цӕмӕй адӕм дӕр уыной, уӕддӕр уыйбӕрц... Уый, куыд зӕгъгӕ, иу хъуыддагӕй кӕнгӕ нӕу, фӕлӕ ну, цыдӕр хъуыддӕгтӕ бӕрӕггонд сты, ӕрмӕст сӕм бавналын хъӕуы ӕмӕ сӕ саразын хъӕуы. Ӕндӕр цы хъӕуы скӕнын, уый рагӕй дӕлбар бӕлвырд у мӕ диссагӕй мӕ дзы сусӕгӕй ницы и. Гыццыл ӕм цӕст фӕдарын хъӕуы ма бацархайын. Райсом-райсом кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ цымыдисаг хатдзӕгтӕ рахӕссын ӕмӕ йӕ саразын. Мах дӕр уӕд райсом-райсом нал кӕндзыстӕм, нӕ, Алинӕ? Нӕ режиссертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рӕстӕг ӕрцыд рекламӕмӕ бакӕсынмӕ дӕуӕн Таймуразы стыр бузныг. Мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Бузныг уын. Алина, зоныс ӕй, цыхт ахсыны бар рагӕй дӕр лӕвӕрд у сылгоймагмӕ. Ӕхсӕры ӕхсӕн ныккӕнынц, уый сахатмӕ бацахсы, уый фӕстӕ йӕ къухӕй ӕрбамбырд кӕн, цӕххыл айзӕрд ӕмӕ цыхт цӕттӕ Алинӕ. Ӕвӕдза, ныхӕстӕй дзургӕ цы нцон у. Цымӕ хабар ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ куы рцӕуы, цыхтахсыны уӕд афтӕ нцон вӕййы. Ис нӕм уазӕг Альбинӕ ӕмӕ йӕ афӕрсӕм нӕ, уый цыхт тынг хорз кӕны. Цом фенӕм ӕй, базонгӕ дӕ Дӕ кӕнон. хорзӕхӕй рахиз-ма. Нӕ уазӕг та у Кульчиты Еленӕ. Дӕллаг Санибайы цӕрӕг нӕ? Елена, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Албоныгас нӕм цу. Ӕрбахастай йемӕ цыхт ӕрбахаста, кӕс-ма. Дӕхи ӕхст цыхтытӕ сты, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Йе цӕмӕй цыхт хуыздӕрты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууа, уый тыххӕй хъӕуы хӕрзхъӕд ӕхсыр, нӕ? Цӕмӕй ӕхсыр ахӕм уа, уый тыххӕй та нӕ хъӕуы бӕркадджын быдыртӕ. Афтӕ нӕу? Санибай куыд Ды кӕцӕй амал кӕныс, о? Быдыртӕ куыд сты Санибай? Мӕнӕн мӕ зылын хабар иу у, мӕнӕ минтӕ дзӕбӕх радзырдта иронау. Ӕз мӕнӕн уымӕ хӕрам у, что иронау ӕвзӕр дзурын. Ницы кӕн, афтӕ иумӕ, иумӕ бацархайдзыстӕм. Так что, если можно, я расскажу это на русском языке, если это возможно. Я извиняюсь перед всеми. На, Елена, ахӕм бар мах гыццыл бараст кӕндзыстӕм. Альбина дӕ нӕ ныббаддзӕн уӕддӕр. Мах ирон равдыстыстӕм, ӕмбалджынтӕм. Мӕ ныртӕккӕ мах уыдзыстӕм куыд де мбӕлттӕ мӕ ирона. На, Альбина. О, бацархайдзыстӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕй ӕхсырӕй ахст цыхт вӕййы хӕрзаддӕр? Хъуджы хсырӕй. Хъуджы хсырӕй. Ӕмӕ йӕ уӕхимӕ ис хӕдзары? Махмӕ и фынддӕс сӕры. Вот. Дома зилын дӕр хъӕуы, да? Да, это очень большой труд. Вот. И, в общем, это молоко сцеживается. Чистота, Минта правильно сказала, что молоко требует чистоты. Оно требует, чтобы все было идеально. Вот. Так что мы стараемся, делаем сыр, сливка не снимается. Все натуральный продукт. Шойджин кудуа, да, это обязательно. Чем больше поголовья, чем больше, вот, тем вкуснее оно получается. Елена, мӕнӕ минтӕ дӕр загъта, ныртӕккӕ стӕуӕй кӕнынц нӕ мӕнӕ пепсиныл конд. Куыд ис раиртасӕн ӕхсӕныл ахст цыхт у, нӕ? Ӕви пепсиныл у? Адмӕ гӕсгӕ мӕнӕ мах хуымӕтӕг адӕм бацыдыстӕм дуканимӕ. Йӕ пепсинӕй ахст чи у, уый фӕкӕны хъӕхъхъаг ад. Да, сымахӕй раст загътат. Маст ахӕм. Маст. Ӕхсӕны конд та чи у, ууыл та бӕрӕг вӕййы, как это сказать, у нее есть специфический свой запах такой, но он по вкусу очень вкуснее, чем и стоит он дольше, и качество сыра лучше, чем у пепсина. Мӕнӕ афтӕ хъӕбӕр чи у, дӕндӕгты хсӕн хъыррыст чи кӕны. Уымӕн та йӕ сой вӕййы ист. Эта сливка снимается, поэтому он скрипит. Елена, афтӕ дӕр хъуыды кӕнын, мӕ нанайы кодта хӕндыджы цыхт, нӕ? Берӕ цы хӕндыджы цыхт сымах фӕкӕнут, стӕй йӕ, зӕгъӕм, иу афӕдз нӕ афӕлӕй фылдӕр фӕдарынц. Цас ис дарӕн еу хӕндыджы цыхт? Ортазы дӕр фӕлӕудзӕни хӕндыджы. Кӕсма. Фӕлӕ хъуамӕ уа конд ӕрмӕст ӕхсӕнӕй. Пепсины цыхт хӕндыджы нӕ фӕлӕууы, афтӕ слӕгъз вӕййы. Ӕмӕ сти, в общем, ӕмӕ йер азӕй азмӕ уӕд цӕхджындӕр кӕндзӕн, куыд ивдзӕн йӕ? Цасы хъӕуы цыхт, цӕх уый райсдзӕн йӕхимӕ. Фӕлӕ афтӕ лӕудзӕн йӕ дзӕбӕхӕй. Стӕй ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, нӕ йер ӕхсӕнӕй ахст куы уа, дзӕбӕх цыхт, уӕд ӕнӕ уазалгӕнӕнӕй дӕр лӕудзӕнис, нӕ? О. Бирӕ. Дзӕбӕх фӕлӕудзӕни, ей температурный режим не нужен. Уже цас хъӕуы цых, уый куы райса, уӕд фӕлӕудзӕни. Петя Елена мын цас фарстатӕ, мӕ та ис тынг хорз фарста. Ер хӕдзармӕ чи рбахӕссы цыхт нӕ ног ахст цыхт. Ерӕй зӕгъӕм балхӕдтон ӕмӕ мӕ бон не сси дӕр бахӕрын. Цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй куыдӕм хъӕуы базилын, зӕгъӕм, бирӕтӕ нӕ зонынц, нӕ куыддӕр ыл цӕхх айзӕрдынц ӕмӕ цӕмӕй бирӕ лӕууа ӕмӕ сцӕхджын уа. Мӕнӕ цӕхх чи у, йедированы нӕ афӕлӕ. Хуымӕтӕг цӕхх, мӕнӕ. Вот обычная соль каменная. Ахӕм ыл айзӕрстай иу дыууӕртӕ боны мӕ холодильничы афтӕ ныууадз. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд ын гыццыл афтӕ хӕндыгака. Уый та куыд мӕнӕ пластиковый ведратӕ чи сты, уым дон рафыс, иу дыууӕ литры. Афыссут. Дыууӕ литры дон рафыс, мӕлныккӕ 400 грамм вот этой соли. Каменная соль. Азмӕнтӕй, ӕз бонмӕ дзы сых нывӕрай, ӕмӕ дын дзӕбӕх лӕудзӕни. Хъуамӕ уа ахӕм хӕндыджы? Афтӕ лӕудзӕни иу аз дӕр фӕлӕудзӕни уыцы хӕндыгӕн. Дӕ бон уырдыгӕй ис мӕ хӕрны? Тагъдӕй куы нӕ бахӕрат, уӕд дзӕбӕх фӕлӕудзӕни. Алина, ӕз цыхтмӕ нӕ лӕууын, кӕд гӕнӕн ис, Елена, уӕдӕй ӕз ацы аходоны мӕунӕй тӕккӕ зӕгъдзынӕн хӕрзад у вино. Кӕс-ма, кӕс, Альбина, ӕз уый бӕрц цыхт нӕ уарзын, раст зӕгъгӕ. Ацы эфиры размӕ уый бӕрц нӕ уарзтон Альбина, фӕлӕ йе рхъуыды кӕнын. Хӕрзад. Мӕнӕ Альбинамӕ дӕр кӕсын, афтӕ афтӕ дӕм мондагӕй мӕлын, Альбина. Йӕ райсом къофимӕ, цыхтимӕ чи райдайы, эх, Альбина. Ӕз дӕр уыдонмӕ хауын, Алина, хо, ӕцӕгӕйдӕр адӕмӕн цыхты къӕрттыл сӕ бон у раттын тынг бирӕ ӕхцатӕ, нӕ? Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма мыст къаддӕр нӕ уарзы цыхт афтӕ. Мыст? Мыст, быст. Цавӕр цыхты хуызты мӕ равзардзӕнис нӕхи ирон мыст, Сосик, уымӕ дӕр бакӕсӕм. Альбина, ирон та цӕмӕ иронау дзуры. Алина ам райгуырди. Уӕдӕ йӕм кӕсӕм. Бакӕсӕм ма йӕм. Цыхт ахсын рагзаманты райдыдтой нӕ дуджы агъоммӕ ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ ӕнӕ уымӕй фынгтӕ фидаугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Алы адӕмыхӕттытӕн цыхт ахсыны хъуыддаг баст вӕййы сӕ ӕгъдау ӕмӕ культурӕимӕ. Археологты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕм цыхт кӕныны зонындзинӕдтӕ ӕрцыдысты ӕввахс скӕсӕнӕй. Абабаг знӕмттӕ бедуинтӕ-иу фысы ӕхсӕнӕй конд къӕссайы ластой ӕхсыр, ӕмӕ-иу дзы тӕвды цыхт рауад. Цыхт ахсыны хъуыддаг бынтон апарахат ис астӕуккаг ӕнусы, моладзантӕ йыл сӕ цӕст куы рывӕрдтой, уӕд. Сӕ фӕрцы цыхт райдыдтой цӕхджын кӕнын ӕмӕ йӕ фӕздӕгмӕ дарын. Куыд дзурынц, афтӕмӕй мыстытӕ цыхт тынг уарзынц, ӕмӕ йӕ абон мах нӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕндзыстӕм, Сосик цавӕр цыхт равзардзӕн. Йӕ разы йын сӕвӕрдтам цыхтыты цыппар хуызы итайлаг, голландиаг, уӕрӕсейаг ӕмӕ нӕхи ирон цыхт. Цӕй Сосик, дӕ цӕст цавӕр цыхтыл ӕрӕвӕрдтай? Моцарелла ӕдылы нӕ дӕ. Ацы итайлаг цыхт бирӕтӕ уарзынц ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Аразынц ӕй сау къамбецты ӕхсырӕй. У фӕлмӕн ӕмӕ хӕрзад. Уӕдӕ дарддӕр та цӕст ӕрывӕрдтай голландиаг цыхтыты хуызтӕй иуыл. У хъӕбӕр цыхт, кӕнынц ӕй хъуджы хсырӕй. Ӕмӕ хӕссы голландиаг горӕт Гаудайы ном. Уӕрӕсейаг цыхт дӕр у тынг зындгонд. Гаудайы хуызӕнӕй аразынц хъуджы хсырӕй ӕмӕ у хъӕбӕр, фӕлӕ йыл ис гыццыл хуынчъытӕ. Куыд уынӕм, афтӕмӕй Сосик нӕхион разынд, ирон цыхт чи нӕ уарзы. Абон ӕй раст Уӕрӕсейы алы къуымты дӕр куы зонынц. Куыд федтам, афтӕмӕй мыстытӕн уӕлдай нӕу, йӕ разы цавӕр цыхт ӕвӕрд ис, уымӕй. Фӕлӕ мӕнӕн та мӕ бон у ахӕм хатдзӕг скӕнын. Раджы заманты адӕм фосдарыны куыстӕй куы цардысты, уӕд цыхт уыдис сӕ сӕйрагдӕр хӕринӕгтӕй иу. Ахстой йӕ сӕгъы, фысы ӕмӕ хъуджы ӕхсырӕй. Цас сойджындӕр уа ӕхсыр, уыйас хӕрзаддӕр рауайдзӕн цыхт дӕр. Кысма Алинӕ Сосик дӕр дылы нӕу, нӕхи ирон цыхт чи нӕ уарзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыхт цыфӕнды фынгыл дӕр сфидаудзӕн. Цыхт йӕхӕдӕг хӕрзад кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу Альбина. Фӕлӕ цымӕ хуыздӕр та цӕимӕ сфидаудзӕн, стӕй йӕ куыд рӕсугъддӕр ис фынгыл ӕрвӕрӕн, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ студийы уазӕг. Чи уый зоныс? Чи уый мӕн бацамон? Базонгӕ кӕндзынӕн, уый та у Габолты Диана. Диана, дӕ бон хорз. Дӕ бонтӕ хорз. Албоны гас нӕм цу. Цыхт бирӕ уарзыс ды? О, да. Абон уӕдӕ нӕ бӕрӕгбон у. Ёмӕй хӕрзагдӕр куы нӕ ис. Уӕдӕ куыдӕй зонын, афтӕмӕй Диана ды ахуыр кӕныс пъовӕрдзынӕ, нӕ? Хӕринаггӕнӕг иронау. Ӕмӕ гъер абон мах скӕндзыстӕм цыдӕр цымыдисаг хӕринаг уыдзӕн, цы уыдзӕн, уый дӕр ма нын радзур. Абон ӕз цӕттӕ кӕнын грекъаг салат. Грекъаг салат. Не ппӕтӕн дӕр уарзон, Алинӕ. Ӕмӕ уӕдӕ йыл бацархай, цытӕ нӕ хъӕуы, цавӕр хъацӕнтӕм? Фыццаджыдӕр сӕ уже ӕрсыгъдӕг кодтон, ӕхсадтон сӕ сты джитритӕ, болгайраг перец, цывзы, салаттӕ, черри помидортӕ, фетцыхт, оливковый масло, маслинӕтӕ, бырс ӕмӕ орегано, хус орегано. Уыцы орегано уыдис разӕгъгӕ рагон Грецийы дӕр, Египты дӕр. Ӕмӕ йӕ уӕддӕр дзы тынг пайда кодтой, алыхуызон хӕринӕгтӕ кодтой. Диана, дӕ бон у дӕуӕн райдайын кусын? Афтӕ ныхас кӕнын. Мах демӕ ныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Хорз. Хорз. Уӕртӕ уоцы цыхт ӕлхӕд у? Ӕлхӕд у, ӕлхӕд у фета. Цыхт фета хуыйны. Ӕмӕ уӕхи техникумы та цыхт ӕхсыныл ахуыр кӕнынц? Ахуыр кӕнынц алцӕуыл дӕр. Ӕмӕ йе рцавӕр цыхт, ирон цыхт дӕр ӕрцахсут? Ахуыр кӕнынц о. Ныртӕккӕ нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ кӕсут, куыд ӕй хъӕуы ӕрлыг кӕнын, нӕ, уый джитъри. Ернӕм фета цыхт куы нӕ уа, уӕд ӕй ӕндӕр истӕмӕй баивӕн? Нӕ, ацы салаты цӕуы ӕрмӕстдӕр фета цыхт. Диана, ма дӕхӕдӕг та фылдӕр цавӕр хӕринаг уарзыс кӕнын? Алыхуызон дӕр. Мӕнӕ мӕ цы бафӕнды, мӕ зӕрдӕйы цы хӕринаг вӕййы, уый скӕнын. Науӕд хӕдзары куы бацагурынц, уӕд. Альбина, ды та? Цыхт палау мӕмӕ дӕр рахӕццӕ уыдзыстӕм, Алинӕ. Диана, цыхт ахсыныл архайдтай дӕхӕдӕг? Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ. Фӕлӕ мӕ бабумӕ кастӕн куыд кодта, Мадам, цымыдисаг нӕ кӕсы? Кӕсы, уӕдӕ нӕ кӕсы. Ма афтӕ куы зӕгъыс, техникум нӕ ахуыр кӕнынц. Нӕма бахӕццӕ дӕ Уырдӕм нӕма. Кӕс-ма. Мӕнӕ нӕ кӕройнаг курс у, мӕнӕ йӕ уӕд уже хъуамӕ ахуыр кӕной. Тагъд рӕстӕджы. Мӕнӕ ӕрдыккаг джитъри дӕр алыгтӕ кӕнӕм. Тагъд-тагъд. Уӕдӕ ма цыхтӕй конд хӕринӕгтӕм цавӕртӕ бахӕссис ды дӕ уарзондӕртӕм? Чъиритӕ. Уыдонӕй хӕрзагдӕр нӕй, дзаджджынтӕ куы вӕййынц, уӕд ёмӕй адджындӕр нӕй. Мӕ ма фӕаразынц нартхоры ссадӕй йӕ сызмӕнтынц ӕй нартхоры ссадимӕ. Мӕ дон вӕййынц гуылтӕ. Уыцы гуылтӕ сты ныр ресторанты дӕр арӕх, арӕх цы фелхӕнынц уым дӕр. Цыхты мӕ нартхоры ссадӕй зӕгъыс, нӕ кӕрдзын кӕй хонынц, уый? Мӕ цӕмӕй рӕсугъддӕр уа, уый тыххӕй дзы кардӕй йӕ цыппарӕй дӕр ӕрлыг кӕнынц алырдӕмты. Тынг рӕсугъд рауайы дыууӕрдӕм дӕр. Ӕртӕ болгайраг перец. Ермиафтӕр кӕрдӕм. Ӕмӕ Ердиана, куыд дӕм кӕсы, цыхт ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ис ахӕм хъацӕнтӕ нӕ кӕимӕ нӕ фидауы? Ӕппындӕр кӕимӕ не сфидаудзӕн, куыд дӕм кӕсы, цавӕр хӕринагимӕ? Цыхт Ма, ер куыд зӕгъон. Куыд ӕй скӕндзынӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ? Куыд ӕй баиу кӕндзынӕ? Мама гӕсгӕ цыхт кӕсагимӕ не сфидаудзӕнис, нӕ? Хицӕнтӕй, хицӕнтӕй бӕргӕ дзӕбӕх сты. Фӕлӕ афтӕ сӕ иумӕ. Та помидортӕ. Дзыккатӕ, цыхтӕй арӕзт дзыкка кодтай кӕнӕ уарзыс? Уарзгӕ кӕнын у, фӕлӕ кӕнгӕ нӕ кодтон. Диана, ды хӕринаггӕнӕг чи дын бауарзын кодта ацы дӕсныйад? Мӕ деду. Деду тынг бирӕ, тынг адджын хӕринӕгтӕ кодта. Дедуимӕ дӕр арӕх кодтон. Кӕс-ма. Уый арӕх нӕ вӕййы ирон бинонты, нӕ фылдӕр сылгоймаг фӕкӕны хӕринаг. Мӕ йӕ уарзондӕр, зӕгъӕм, циу скодта? Йӕ борщ. Борщ? Уымӕй тынгдӕр. Иннӕ хӕринӕгтӕ дӕр ын тынг уыдысты, фӕлӕ-иу мӕхӕдӕг йемӕ борщ арӕх кодтон. Ӕмӕ ныр, зӕгъӕм, фидӕны цы фӕндтӕ дын ис, уыдон зоныс ӕви нырма ахуыры рӕстӕг рабӕрӕг уыдзысты? Ахуыры рӕстӕг ма бирӕ цыдӕртӕ бӕрӕг уыдзысты. Ныртӕккӕ мах баиу кодтам Альбинӕмӕ, нӕ? Диана, зӕгъ-ма, гъер иннӕ бӕстӕты та хӕринӕгтӕ, мыййаг, зоныс, цыхт кӕм бафтауынц, ӕнӕмӕнг кӕм ӕфтауынц, ахӕмтӕ зоныс? Цыхт вӕййы алыхуызон, моцарелла теттӕ. Итальянские кухнийы дӕр тынг пайда кӕнынц. Алы хуызтӕ зӕгъыс вӕййынц, цавӕртӕ, ды цавӕртӕ зоныс радзурын? Моцарелла, российский, алыхуызон цыхтытӕ. Уыдон ныхафынц цӕуы. Ӕмӕ сӕ афтӕ уӕлӕнгай уже Айзӕрдын сӕ нӕ уӕле? Диана, дӕхи ныхатыр цыма ахуыр рӕстӕг дӕ. Афтӕ дӕ фӕрсын ба. Цы ма кӕндзыстӕм ныртӕккӕ мах? Ныртӕккӕ мӕнӕ сыфтӕ атыдтытӕ кӕндзыстӕм мынатӕм. Зын салат нӕу, рӕвдз-рӕвдзӕй акӕнӕн ис, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг хӕрзад уыдзӕн. Раст хӕринӕгтыл чи бады, йӕ зырыппарынмӕ чи хъавы, уыдонӕн дӕр пайда. Тынг пайда, тынг. Уӕдӕ. Бынтон калорийный нӕу, фӕлӕ мӕнӕ мын ацы цыхт у калорийный зын зӕгъдзынӕн. Дӕхӕдӕг цыхты хуызтӕй кӕцы фылдӕр уарзыс, зӕгъ-ма? Нӕхи ирон цыхт. Кӕс-ма йӕм, фӕлӕ ӕрбахаста феттӕ. Ам ӕндӕр ницы фидауы. Ӕмӕ салаты ирон цыхт куыд нывӕрдзыстӕм? Уый ирон ад кӕны, грекъаг. Ӕмӕ Диана, зӕгъ-ма мын, зӕгъӕм, ирон цыхт исты ис ахӕм хӕринаг, зӕгъӕм, ирон национ хӕринаг нӕ, фӕлӕ кӕмдӕр фӕлвӕрдтай ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, исты ӕндӕр салат сбӕрдтай. Ирон цыхт? О. Ницӕмӕ ис баиу кӕнын, куыд дӕм кӕсы? Альбина, ды та фӕлвӕрдтай, зӕгъӕм, исты? Нӕ. Ирон цыхт йӕхӕдӕг дзӕбӕх фидауы. Фӕцӕттӕ кӕнӕм мах, зӕгъ-ма, цы кусдзыстӕм дарддӕр? Ӕртӕккӕ дзы ныккӕндзыстӕм оливковый масло, уже сӕ бафидар кӕндзыстӕм оливковый маслойӕ, бырсӕй, ореганойӕ. Ӕмӕ Ӕз дӕм фӕкӕсдзынӕн масло скӕндзынӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ, ӕмӕ ацы салат фидауы цыхтӕй. О, фылдӕр. Цыхты къӕрттӕй. О. Ер дарддӕр мах ӕвӕццӕгӕн сӕвӕрдзыстӕм цыхт, нӕ? Куыд О, цыхт дӕр ӕркӕрдын хъӕуы кубиктӕй, гыццыл кубиктӕй райсӕм ӕй. Нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ дзӕбӕх кӕсут, фыссут ӕмӕ абон тынг дзӕбӕх салат сахуыр кӕндзыстут кӕнын. Альбина, зыдтай ды ацы салат? Ер дӕумӕ ацы цыхт цӕй ад кӕны дӕуӕн ацы цыхт? Цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ цыхтытӕй, куыд дӕм кӕсы? Йӕхи адӕй, ну, алыхуызӕттӕ сты. Ма амӕн дӕр йӕхи специфический ад ис. Цӕхджын у? Айна О, уый тыххӕй дзы салаты... Закомдзаг кӕнон, кӕд гӕнӕн ис. Альбина, дон тынг хорз эфир рауад абон. Эфир кӕронмӕ мӕхи бафсаддзынӕн, нӕ? О, къофи дын куайт. Фета йӕхӕдӕг у цӕхджынгомау, ӕмӕ уый тыххӕй салаты Цыхт уыйбӕрц дӕр нӕ фӕкӕнынц. О. Мӕ уал нӕ дон сызмӕнтын хъӕуы, ай та куыд рӕсугъдзинадӕн сывӕрдзыстӕм, афтӕ уӕлейы. Цас мӕнтӕм уӕдӕ телеуынадмӕ кастӕн, хъӕумӕ кӕсынц. Цас ӕркӕнон? Афтӕ, уӕлӕнгай дзы. Мӕнӕ ма. Айгом ӕй кӕн, айгом. Мӕнӕ, хайдын, тукка мын куы аскъуына, уӕд ма куы Ага. Арӕхстджын дӕ. Куыд ӕркӕнон бирӕ? Афтӕ фаг у, нӕ? Иу гыццыл ма дзы акӕнӕм. Диана, дӕумӕ хъусдзынӕн, мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ хорз. Ӕмӕ йер арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, хӕринаг, дам, змӕнтын дӕр къухӕй хъӕуы. Уӕд адджындӕр рауайы. Уды хъарм дзы бауадза адӕймаг, нӕ? Ӕркодтам бӕрц. Орегано дӕр дзы гыццыл акӕнӕм, не афтӕ. Фӕлӕ абон мах уыйдыгӕй азмӕнтдзыстӕм, нӕ? Уый онг нӕма бахӕццӕстӕм. Азмӕнтдзыстӕм ӕй. Вот. Ӕз дын азмӕнтон. Азмӕнт. Азмӕнтон. Тынг хорз уаид. Ӕртӕккӕ дарддӕр радзур цы кусвӕццӕгӕн ӕй хъуамӕ тӕбӕгъыл ӕрывӕрӕм, нӕ? Ӕрывӕрӕм, о. Мӕнӕ адон айсӕм Ма кӕс, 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 ӕз дӕм фӕкӕсон, Диана. Эх, цы дзӕбӕх тӕф кӕны. Эфир ма рӕвдздӕр куы фӕуаид. Так, Диана, дарддӕр цы кусын ӕрвӕронӕй ӕви дӕхӕдӕг? Мӕнӕ сыфтӕ уалдзынӕ афтӕ къухӕй ӕрывӕрон. Эх, Алинӕ, мӕм афтӕ кӕсы, цыма Грецийы фестадтӕн. Йӕ тӕф дӕр грекъаг цыма уым бадыс. Оливкӕты тӕф кӕлы. Уӕдӕ. Вот, не афтӕ уӕлӕнгай сӕрывӕрӕм. Кӕс-ма, уӕддӕр къухӕй авнӕлдта. Ӕмӕ сыфтӕн уӕд ӕндӕр куыд? Дарддӕр сӕ ӕрвӕрӕм. Ерсӕй афтӕ о, ӕрвӕрӕм. Цас сусӕгдзинӕдтӕ радзырдтай, ӕрсалатӕй систай сыфтӕ ӕмӕ сӕ ӕрвӕрдтай. Цыхты къӕрттытӕ та? Уыдон та уӕле ӕвӕццӕгӕн нӕ уӕле. Сыфтӕ дӕр мын дзы бахау, бахатыр кӕдиан. Зӕгъӕм, дзидзайӕм нӕй бахӕссӕн афтӕ, цӕмӕй Исты ирон ад кӕна, фыдджын ад. Бахӕссӕм уыдон. Мӕнӕ салаты мидӕг. Мӕнӕ Зӕгъӕм, ацы карчы салатмӕ, дзидза, о, на? дзидза. Хъӕумӕ дӕм кӕсы. Хъӕумӕ Фаг у, фаг. Хой мӕ фаг уыдзӕни, Алинӕ, уый та дӕхицӕн фӕуадз. Ай та мӕхӕдӕг. Ӕмӕ нӕ цыхты къӕрттӕй лавӕрӕм. Адон ма дыууӕ дихы акӕнӕм. Гордынджыр нын рауадысты. Афтӕ. Диана, ӕмӕ гьер арӕхдӕр дӕхӕдӕг хӕдзары цавӕр хӕринаг скӕныс? Хъӕрхуыптӕ. Мӕнӕ уый размӕ скодтон зокъотӕй хӕринаг. Макъаронтимӕ тынг адджын рауадис. Ӕмӕ Фӕлӕ ма Алинӕ ныхӕстыл ныддардта, мӕнӕ уырты оливкӕтӕ ферох сты. Рӕвдз, рӕвдз. Ӕвӕрӕм, сӕвӕрӕм. Уыдонӕй куы фидауы. Уыдонӕй, уыдонӕй. Мамӕ гӕсгӕ фӕрӕвдз кӕнӕм, Альбинӕ, куыд зӕгъыс? Мӕнӕ ма кӕсут, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕз мӕнӕ афтӕ хӕстӕгдӕр равдисон. Бырсмӕ лайсӕрдын хъӕуы? Орегано йын афтӕ. Адон. Нӕ сихор хӕрдалинӕ цӕттӕ у. Мамӕ гӕсгӕ ӕруромын хъӕуы кӕннод. Ӕнхъӕлдӕн, ам уал рахизӕм цыбыр рекламӕмӕ. Мах уал дзы ацаходӕм, ма базонӕм, ӕцӕг афтӕ хӕрзад у ӕви нӕ. Хальбин Фӕкӕс-ма мӕм, нӕ уыныс, мӕ бонӕй нӕу сывӕрын. Цытӕ хъавыс? Алина, ӕвӕццӕгӕн ӕй зоныс, фынджы уагӕвӕрдӕй бирӕ аразгӕ кӕй у, уый. Уӕлдайдӕр та хӕринаг стъолыл рӕсугъд куы рывӕрай, уӕд уымӕй дӕр. Альбина, уый куы нӕ зонин, уӕд мӕнӕ мӕхи афтӕ тухӕнӕй марин. Мӕнӕ ма мӕм фӕкӕс, мӕнӕ афтӕ зӕгъын цы рывӕр. Дӕхимӕ ма тыхсын кӕн дӕ хорзӕхӕй. Ацы хабар нын фӕрогдӕр кӕндзӕн нӕ студийы уазӕг. Рахиз нӕм дӕ хорзӕхӕй, уый та у зарӕггӕнӕг Елбайты Виктория. Виктория, фӕкӕсдзынӕ мӕм. Алы боны гуас нӕм цы Виктория. Мӕнӕ цы рӕсугъд дидинджытӕ ӕрбахаста. Виктория, дӕу арӕхдӕр фӕхонынц куыд зарӕггӕнӕг, фӕлӕ дӕ мах абон ӕрбахуыдтам ӕндӕр хуызы. Зонӕм ӕй, уарзыс рӕсугъддзинад алцӕй мидӕг дӕр нӕ? Уарзын. О, дӕхӕдӕг куыд рӕсугъд дӕ, афтӕ. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ фынджы стъолы хабӕрттӕм чи хауы, уыдон мӕнӕ. Уони дӕр уарзун, нӕхемӕ дӕр рарӕсугъд кӕнун, ме мбӕлттӕн дӕр рарӕсугъд кӕнун, аци бон базӕгъун, сумах стъоло барӕвдзӕ кӕнун. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ хой дӕ хобби у, дӕ хобби си? Хо, хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Стъоло дӕр фӕрӕсугъд кӕнӕн, киндзи бӕрӕгбӕнттӕ дӕр ку фӕуунцӕ, киндзӕхсӕвӕртӕ уоми дӕр фӕрӕсугъд кӕнӕн. Стъӕлттӕ. Кӕс-ма, геройӕн хъал чи уыди. Альбина, ма ӕвӕццӕгӕн ма абон мах дӕр нӕ фынг барӕсугъд кӕндзыстӕм, нӕ? Райдайӕм ма. Ӕмӕ гъер цӕмӕй райдайыс ды хӕдзар куы фӕрӕсугъд кӕныс, уӕд? Фыццагидӕр бал ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ не райвӕрдзӕнӕн. Мӕнӕ дӕн, ха? Тӕбӕгъы бын. Мӕ уӕд ахӕм фарсти. Хӕдонинмӕ ма дзы стъолӕмбӕрзӕн хъӕуы? Стъолӕмбӕрзӕн мӕнӕй райвӕрдтон. Хъӕуы нӕ стъолӕмбӕрзӕн дӕр. Абон ма актуалон у, ома. Бирӕтӕ нал рывӕрынц. Фыццагӕн кӕмӕн куыд цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ, куыд дӕм Дӕ зӕрдӕ куыд уа, например, абони мӕ зӕрдӕ ӕй мӕнӕ аци дидингути хузӕн сурхитӕ, бортӕ, алли хузӕнтӕ. Ма ионӕмӕ гӕсгӕ барӕвдзӕ кодтон ӕз дӕр хуӕруйнӕгтӕ дӕр ма ин ӕрбахастон. Заманай аци пирог пахе нуртӕккӕ ракодтон. Мӕхуӕдӕг. Кӕс-ма мӕ, не ппӕт дӕр иу хуызы куыд стӕм, уымӕ ма ракӕсут мӕнӕ. Ӕмӕ уӕд ӕнхъӕлдӕн тӕккӕ не стыл тынг арӕсугъд уыдзӕн. Райдайӕн, Альбина. Цӕмӕй дӕм фӕкӕсӕм? Мӕн хай хайми райвӕрдзӕнӕн. Алина, ду ба мӕн хани цуппарӕрдиги райвӕрай. Хорз, хорз. Ныртӕккӕ ма кӕс сӕрӕндӕн. Ды фылдӕр цы уарзыс? Зӕгъӕм, дидинджытӕ ӕви ма мӕнӕ цырӕгътӕ куы рывӕрынц стъолыл. Цырӕгътӕ дӕр уарзун. Изӕрыздӕм, нӕ? Изӕрыздӕм рӕсугъд фӕууй. Удта фулдӕр рабадӕн чай цумгӕй. Цирӕгътӕ ӕвӕрд куы фӕуынцӕ, уӕд. Ӕмӕ гъер куыд дӕм кӕсы, Виктория, ер, зӕгъӕм, хӕринаг куыд рывӕрдзынӕ, нӕ, уымӕй дын, зӕгъӕм, фылдӕр дӕ фӕфӕнды уыцы хӕринаг бахӕрын ӕви уый дын ницы ад кӕны? Зӕгъӕм, Уымӕ Алина, куыд рӕсугъддӕр ӕвӕрд уа, куыд зӕрдӕ, куыд зӕрдӕй фылдӕр ӕвӕрд уа, уымӕ гӕсгӕ нӕмӕ фулдӕр фӕцӕуй бадун дӕр, радзубандитӕ кӕнун дӕр, ратаурӕхътӕ кӕнун дӕр. Мӕнӕ раги дзамани куд дзорӕйуонцӕ. Е уотӕ, гьай, давай бабадӕн, зӕгъгӕ, фӕйнӕ чайи бацӕуӕн, ма ратаурӕхътӕ кӕнӕн. Кӕс-ма, ома йӕ балӕвӕрд мын афтӕ цы хуызы йӕ бахӕссай, уымӕй тынг аразгӕ у, нӕ? Ходгӕй. Ӕмӕ гъер ды арӕх вӕййыс фӕсарӕнты дӕр вӕййыс, нӕ дӕ куыстимӕ баст у, кӕдӕмдӕр ацӕуыс ӕмӕ кӕмдӕр дӕр. Фӕцӕуӕн. О, Мӕйыр исты фынджы хуызтӕ куы феныс, уӕд сӕ хӕдзар дӕр скӕныс афтӕ ӕви нӕ? Мӕхемӕ сӕ райвӕрун, удта сӕ гъо нӕхемӕ дӕр цӕбӕл фӕййархайун. На, сӕ зӕрдӕмӕ фӕццӕуй. Мама уотӕ фӕккӕсуй, ма фулдӕр цума бахуӕрунцӕ, ма куд ма дӕ уотӕ ба мин ӕхцӕуӕндӕр фӕууй. Кӕс-ма, мӕнӕ цыдӕр цыдӕр цырӕгътӕ дӕр ӕрбахастай, нӕ? О, еба нӕ нӕ зӕрди ӕвӕрд хуӕздӕр уа аци бон. Ӕнхӕми ба кӕмидӕр адтӕнцӕ мӕ перчаткитӕ. Аци бони Алина гъӕуй перчаткити хӕццӕ архайун. Ой, зонис? Мӕнӕн дӕр. Перчаткӕтӕ искусдзыстӕм. Мӕнӕ адджинӕгтӕ перчаткӕтӕ исдзыстӕм. Рӕсугъд. Алцидӕр кӕнӕн аци бон рӕсугъд Альбина. Рӕсугъд министр райвӕрӕнбӕл хата. Мӕнӕн мӕмӕ фӕзынд ахӕм хъуыды, Алинӕ. Цалынмӕ нӕ хӕринӕгтӕ рӕсугъд ӕвӕрӕм тӕбӕгъты, уӕдмӕ нӕм ис чысыл эксперимент. Мы йӕм бакӕсӕм. Фенӕм ма йӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Ирон цыхтӕн йӕ кой канд Уӕрӕсейыл нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕм дӕр ахӕццӕ. Цал цыхты хуызы кодтой нӕ рагфыдӕлтӕ, уый цымӕ ма исчи зоны? Уӕдӕ сын цыхты иу хуызӕй дӕр ацаходын кӕндзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ацы цыхт ма фенут. Дӕу нӕ фӕнды фенын? По-русски. Ирон цыхт у. Ммм, бесподобно. Равин, попробуй. Очень вкусно. Ай у ирон цыхт. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд хуыдтой, нӕ рагфыдӕлтӕ, уый нӕ зонут? Наа. Сылы дзыхтӕй хуыдтой. Нӕ уый зоны, мӕнӕ мӕ ма цавӕр цыхт кӕна ахӕм. Ӕхсӕныл ныккӕны мӕ сымбырд кӕны мӕ дзы цыхт рауайы, ӕндӕр Ай у сылы дзых. Хӕндыгы цыхт нӕу, это точно. Фӕлӕ хуыдтой йӕ вот сылыйы цыхт. Къӕдор. Шылысытӕ хуыдтой. Къӕдур. Шылыза. Ирон сыгъд зонын ӕндӕр. Очень вкусно. Мекуна федтай. Точно. Фен фен ма тӕрс. Очень вкусный. Кӕд ма хъуыды кӕныс, йӕ ном куыд уыди, иронау куыд хуыдтой йӕ рагфыдӕлтӕ? Не знаю. Сылызӕгъд фӕнди. Хорз бамбӕрстон. Ай у ирон цыхт. Ирон цыхты хуызтӕй иу. Нӕ йын зонут мыййаг йӕ ном? Дигоронау зӕгъдзӕнӕн. Гъӕуи охӕн фӕккӕнунцӕ. Мӕнӕ нур ин ӕ ном дӕр ма байронх дӕн, фал мӕнӕ мӕ зӕрдӕбӕл ӕрлӕудтӕй, кодтонцӕ еуӕхӕн мӕ баба еутӕ фӕккӕнидӕ уарзта, артбӕл ӕй байвӕридӕ, ку схезидӕ, удтай цъасгӕ тӕбӕгъи никкӕнидӕ, цӕмӕй минкъий ӕрфӕлсодза, ма удта просто ин йӕ ном байронх дӕн нур ба мӕ зӕрдӕбӕл ӕрлӕудтӕй, еуӕхӕн ку фӕккӕниуонцӕ хӕдзари, нуртӕккӕ некӕми ссердзӕнӕн. Сылысыхт афтӕ хуындис? Сылысыхт. Сылысыхтӕ хуыдтой. Ирон, ирон цыхтӕн ма цы хуызтӕй уый зонут? Цыхт-иу куы бацахстой ӕмӕ-иу нӕ сӕртӕ куы систой йӕ фыццаг фӕлмӕн Совсем молодой. Уыдон та куыд хуыдтой? Бычков так еще называют. Молочный? Нет, знаешь, это такой, который года такой, как ну, Уолахчыты цыхт. Уолахчыты цыхт. Ам. Молодец, умничка, умничка. Эх, кошмарина куыд арӕсугъд кодта, Вика цыбыр рӕстӕгмӕ Тынг сӕрӕн чызг у. Мӕн ма цы цырӕгътӕ дӕр кӕм ӕвӕрӕм? Радине кӕнон барынӕй. Ӕмӕ? Такой йогур ракӕнтӕ махва. Райварай. Айдӕр райварай. Альбина Виктория ахӕм сӕрӕн чызг у, мӕ нын цайдӕр акодта. Абон тынг хорз эфир у, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Арӕхдӕр ӕмбӕлдзиан. Арӕх, арӕх. Зӕй цӕй ма скодтай, цай мӕн ӕз дӕр кӕрдӕджытӕ зонын. Уони ба ӕрластон хонхӕй, Эльбрусӕй. Мӕнӕ хӕццӕ варени дӕр Альбина баксӕй. Мӕнӕ ма диссӕгтӕм адон цы сты цымӕ? Ӕмӕ зӕй мын афтӕ. Радионӕй. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕ мын афтӕ лӕмбынӕгдӕр равдисут. Адон цы сты цымӕ? Цы сты цымӕ цы, Альбина? Ӕз уын ӕркӕнон цай, нӕ? Вика, Виктория. Шишки такие фӕххонунцӕ. А, кӕс-ма, Алина, искуы хордтай ахӕм? Ӕз дӕр уыдтӕн уыцы раны мӕ бахордтон ахӕм. Фӕлӕ тынг адджын уый зон, Альбина, ды кӕд нӕ, нӕ, нӕ хордтай, уӕд... Адджын ӕмӕ полезный. Уый дӕр о. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы ӕз ацаходон. Уӕдӕ абон ды... Альбина, абон дӕуӕн бынтон хорз эфир рауади, мӕ гӕсгӕ цыхтдӕр. Виктория, зӕгъ-ма мын, гъер арӕх иннӕ бӕстӕты кӕй вӕйсы, уый ныхас кодтам. Ай тынг адджын у. Ӕмӕ гъер иннӕ бӕстӕты хӕринӕгты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ саходыс ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, уӕддӕр Ирыстоны хӕринӕгтӕ адджындӕр сты ӕви нӕ? Фулдӕр, фулдӕр нӕхе хӕринӕгтӕ уарзун. Фед уарзун нӕхе фед хъӕбӕр адгин ӕй, нӕхе цихт хъӕбӕр адгин ӕй, фалӕ иннӕ адӕми хӕттитӕн дӕр сӕ хуӕруйнӕгтӕ хъӕбӕр адгин ӕнцӕ. Сӕ цихт ба алли рауӕн дӕр кӕми фӕуун, уоми алкӕддӕр бахуӕрун цигъдӕй. Ма тӕккӕ фулдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ма фӕццудӕй Египети цихт. Египеты цыхти? Вот, а ты дзол ратолиса. Цыхты дзол ратолыс? Бынтон ахӕм фӕлмӕнгонд у, нӕ? Тӕцгӕ фӕккӕнуй, ата тӕцгӕ, еу минкъий тӕцгӕ гӕнагӕй. Мади дзол толун хуарзи. Хабар адгин. Ирыстоны цыхтимӕ куы абарай, уӕд та? Уӕд ницы уадиссаг. Аразмӕ дӕр некӕци лӕууй, нӕхе цихт хуӕздӕр ӕй. Хер зӕгъӕм, Виктория, мӕн дӕм афтӕ кӕсын, хӕдзары дӕр афтӕ барӕсугъд кӕныс, зӕгъӕм, иунӕгӕй куы ай, сӕумӕрайсом сыстадтӕ, куыстмӕ тагъд кӕныс, уӕддӕр афтӕ барӕсугъд кӕныс. Алкӕд нӕ рауайы, алкӕд нӕ рауайы, уотӕ фал фӕййархайун гъуддагбӕл. Уӕддӕр чай цумгӕй сабургай ку бацумай, зӕрдӕй уӕд хуӕздӕр фӕццӕуй. Рӕсугъд хъуыдытӕ дӕм цӕмӕй фӕзына? Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гӕсгӕ аивады чи кусы, нӕ, уӕлдайдӕр та зарӕггӕнджытӕ уыйбӕрц рӕстӕг сӕм нӕ вӕййы, цӕмӕй хӕдзар дӕр барӕсугъд кӕной, куыддӕр фынг дӕр. Фӕлӕ цыдӕр ӕгъдауӕй сылгоймӕгтӕ ссарынц рӕстӕг, цӕмӕй сӕ хӕдзары мидӕг дӕр фынг дӕр барӕсугъд кӕной. Гъер куыд ссарыс ды уыцы рӕстӕг, Виктория? Кӕстӕртӕ ис Викторийӕн дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ дӕр бахъӕуы. Уруссагау куд фӕдздзорунцӕ, распорядок мӕмӕ ес. Мамӕ бӕрӕг фӕууй сӕумӕй ку систон, сувӕллӕнтти гъуд ракӕнун, скъолай гъуддӕгтӕ, удта уже хӕдзари гъуддӕгтӕ фӕккӕнун. Уой фӕсте ба куст, ӕмбӕлттӕ, хеуӕнттӕ ма архайӕн сабургай. Аци бон ба сумах хӕццӕ. Чай цумун. Виктория, мӕнӕ хасачинаг дӕхӕдӕг рацарӕзтай? Мӕхуӕдӕг радзивзарӕй Альбина. Аци бон, аци бон ду ӕвзарис алцӕмӕй дӕр радзивзарӕй. Уӕдӕ ӕз фенон. Дӕхӕдӕг фылдӕр адджинӕгтӕ уарзыс ӕви, зӕгъӕм, фыдджын? Адгинаг ӕз минкъийдӕр уарзун. Фед фулдӕр уарзун. Дзидза, нӕ? Цехт, фед, они фулдӕр. Арӕх нӕмӕ нӕ фӕууй адгинаг. Ӕмӕ гъер афтӕ зӕгъыс, мӕ адджинӕгтӕ дӕр акӕныс. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон сабийы райдыдтай кӕнын хӕринаг ды, нӕ, исти дахыр кодта. Еумӕ. Альбина, кӕс-ма, кӕс-ма, Альбина куыд рывнӕлдта. Ӕз уӕм фӕкӕсон, сымах уал аныхӕстӕ кӕнут. Стыр карст ӕркодтай. Фӕлтау дзидза куы уаид, нӕ, Виктория? Мама зарын гъой, Альбина. Зарыны размӕ нӕй адджинаг хӕрын? Мага, мага. Мамӕ гӕсгӕ адджинаг ис. Ӕз ӕрмӕстдӕр афтӕ хъусын. Фыдхуыз дӕ, фыдхуыз дӕ, бахӕр-ма, бахӕр-ма. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы дзӕбӕх дзаджджын хай райсын. Альбина, абоны эфир Алина, дӕ тӕбӕгъ ма ары? Фӕраст кӕндзӕн ацы хъуыддагмӕ мӕ гӕсгӕ. Мӕ бавӕццӕгӕн бӕрӕгӕй нӕ. Адгинаг ке уарзун, дӕр мӕ бӕрӕгӕй. Да, ацы дзурыс. Алина, цалынмӕ тыбыгъты вӕрӕм ӕмӕ адджинаг дӕр комдзаг кӕнӕм, уӕдмӕ ма нӕм ис цыбыр ӕрфарст. Кӕд гӕнӕн ис, уӕдмӕ дӕр бакӕсӕм ӕмӕ та раздӕхдзыстӕм. Бакӕсӕм, уӕдӕ. Ирон фылдӕр сӕм зӕрдӕмӕ. Сыгъдтӕ иууылдӕр хорз сты, фӕлӕ ирон сыгъд плавлений нӕу. А сыр дважды подогревать это уже канцерогены. Мэр уӕлибӕх уӕливыхтӕ куы скӕнынц ирон сыгъдӕй, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Плавление куы скӕной, уӕд дыккаг фых цӕуы уый. Мӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр сӕ стӕй сӕ ад дӕр мӕнмӕ ирон сыгъды ад хуыздӕр кӕсы. Нӕхи ирон сыгъдыл ахуыр дӕн, мӕхӕдӕг хъӕуккон дӕн. Сыгъд ахст у, ныр горӕты цӕрын. Мӕ бирӕ сыгъдтытӕ фӕлвӕрдтон, фӕлӕ нӕхи сыгъдтӕй хуыздӕр никӕцы ис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ма, смотря какой, ӕз цӕхджын нӕ фӕуарзын. Ирон. Вкусный. Нӕхион, ирон цыхт. Мӕ гӕсгӕ уый хуыздӕр у. Ирон уыд. Ирон. Уымӕн ма ирон стӕм. Мӕ нӕхи цыхт хъуамӕ хӕрӕм, иронау дзурӕм, ирон ӕгъдӕуттӕ кӕнӕм, уыдтӕмӕй сӕ ферох сты иууылдӕр. Дзургӕ нӕ кӕнӕм, иу нӕ кӕнӕм. Что будет? Цы уыдзӕни? Фесӕфдзыстӕм. Поэтому ирон цыхт дзӕбӕх хъуджы цыхт. Ой, хорз у, адджын у. Нӕ ирон цыхт, цыхт ирон цыхт у, ӕндӕр цыхт никуы. Ирон цыхт йеддӕмӕ цыхт никуы Ирон цыхт йеддӕмӕ ницы хӕрын. Ӕндӕр ницы уарзын, афтӕ афтӕ ирон лӕг ӕмӕ ирон цыхт хӕрын. Дзӕбӕх, дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх у. Дзӕбӕхӕй, нӕ? Цай дӕр тынг хӕрзад у. Дӕхӕдӕг ӕй акодтай, зыны адӕймаг дӕм йӕхи къухӕй цы скӕна, ну, уый хӕрзаддӕр вӕййы. Виктория, аныхас кодтам абон мах хӕринӕгты тыххӕй ма афтӕ дарддӕр, фӕлӕ хорз нӕ уыдзӕн дӕ аивады тыххӕй куы нӕ аныхас кӕнӕм, нӕ, Альбина? Уӕддӕр дӕ сфӕлдыстадон адӕймаг, о, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын дӕ пълӕнтты тыххӕй, дӕ бӕллицты тыххӕй радзур. Еу зар бацӕттӕ кодтон. Мама минуты ку рауайа, ма адгийнӕгтӕ бацӕттӕ кӕндзӕнӕн. Удта ин хатт баразардзӕнӕн. Кавказбӕл ниффинстан зар, Туайти Руслан ниффинста дзурдтӕ дӕр, а музыка дӕр не ниффинста. Ӕз ба разардтон, ма ибӕл хъӕбӕр баархайдтан. Еунӕг анзи бал нӕ кустан, фал ибӕл цалдӕр анзи кустан. Еу зарӕгыл цалдӕр азы? Цалдӕр анзи. О, кустан ибӕл дзурдтӕ ин раййева баййева кодтан, куд хуӕздӕр ибӕл архайдтан. И нур ба ма гъӕуй еумӕйагӕй, кӕд нӕмӕ нӕ зрительтӕ дӕр кӕсунцӕ ма игъосунцӕ, уӕд дзӕбӕх клип исесун гъӕуй. Уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ дӕ къухы бафтдзӕн, Виктория. Цымыдис. Зӕрдӕ дарӕм. Тынг цымыдисӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм мах дӕр, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй гъер зарӕггӕнӕг ӕнтыстджын уа, нӕ? Цӕмӕй рӕсугъд къахдзӕфтӕ кӕна, аивады уый тыххӕй, дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр миниуджытӕ йын хъуамӕ уа, куыд куса, ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ куыстуарзаг уа, нӕ? Фиццагидӕр хъуамӕ ци косай, дӕхуӕдӕг ци кӕнай, е уой дӕ зӕрдӕй кӕнай. Дӕхуӕдӕг хъуамӕ уарзай дӕ куст. Идарддӕр ба адӕм ес зари медӕгӕ дӕр хуарз ка зонуй е гъуддаг дзурдтӕ финсунмӕ, музыкӕ финсунмӕ, зарунмӕ, запись кӕнунмӕ. Ма уӕхӕн адӕми хӕццӕ архайгӕй, дзубандигӕнгӕй, зонгӕгӕнгӕй базудтон кедӕрти ӕма архайӕн сабургай. Цалдимӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй, гъе мотивбӕл архайдтан, гъуама рауайа. Кавказ был тем более. Виктория, мах тынг фӕнды, цӕмӕй дӕ фӕндтӕ иууылдӕр дӕ къухы бафтой. Ӕнӕмӕнг нӕм уыцы зарӕгимӕ дӕр ӕрбацӕудзынӕ. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы сихор уӕ цыхтӕй хӕринаг саразынмӕ кӕй смондаг кодтам. Кӕнӕ цыхты алыхуызӕн аходӕнтӕ ӕмӕ уӕ фынг барӕсугъд кӕнынмӕ. Алинӕ, фынджы бӕркад та, куыд зонӕм, афтӕмӕй аразгӕ у бинонты ӕнгомдзинадӕй. Йемӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы амондджын куыд уат. Бӕркад ӕмӕ циндзинадӕй та ӕххӕст куыд уат.